Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 6 khou riulou de re. Asai hei ni meic guayna khang interesting sw kanmei guest khat ta phungc guanglouna bam e. Aniu tuang Tamenglong town khou taw taw swna one of the finest restaurant own swna bammei khatni successfully 4-5 years run sw guangna bammei proprietor of the Ones Restro, Pou Somrei Daimei ta meic kaguayna khang present swlou tuang the. Okay, thank you. Mpeyna kha thunc ku e, apou ruina ni, apou tu puni. Very Tamenglong, very Tamenglong sw kan ni he. Kalam ho, owner khat sw bam khwan sini na ni, mpeyna humble swmei zaeng ruina ni, kumna apou twna ni kumna kalou puni he, kumna Rongmei aniu ramhmei tuang tradition khou sa kai the ni apou twmei hei respectful swna kum kam tuang de twmei ta ni, karap pou twna kam tu ramhmei twmei ta clarify swlou ni e. Kumna mpeyna kha thunc ku e aniu tuang, kabam, Tamenglong kabammei guay ni thayna bam kan the, mei ki thay makmei kummei nai the ni, heart of the town na Ones Restro na meic guayna rui thayna bam tuang the khatni aniu ramhmei tuang kagut ni the ni kapang kazang tw rui guangloumei guay ni mi pi tuang experience laymei laa tawna run sw chuyna swlouna bammei khou, sa e interaction mata khatna sini ni bui thiak rui kahaw kan tuang cho, bui tuang inspiration khou rui twmei ta ni interaction sw nuh khang nuhloumei khang ta thunc ku the. Kumna Voices Unveiled khou riulou the. Kumna tha, atuang introduction ta ho chukma kapang ni hei kum zaeng rui ni nang tuang introduction tina kha kumna tiilou po. Okay. Thank you. Thunc ku he, guanglou na. Ai tuang first khou Rong lat pang pang sa thay tim ngan ni, ta apologize swlou ni, mostly English ni kumlouna kum sa kai puni he, kum twna mind sw mak khang ni sa taw lou tuang he. Introduction ta ai azanc ruina Somrei Daimei tu he, ai rui Thalon village khou rui ni. Kumna apu tu tha mei guayna hei Tamenglong khou rui thay bam de. Mareipu, Mareipu tu bam ta. Ai rui Marei kana de. Kumna ai ni khou Don Bosco khou school hu kulou e. Class 5 hei kulou e. Kumna Don Bosco khou tu rui ai class 5 hei kulou kumna Shillong hei class 5 khou rui ku ta dat. Kumna most of my schooling kapaeng hei bam kan tina language barrier tei kum nai tuang he. Kumna ai masters ni chamlou, masters luailou, kumlouna masters luai tangna exam ni, UPSC exam kummei ni, competitive exam kummei just try ni sw hu swlou e. Kum tangna khou guang dana kum hei restaurant ta kum set up swna kum bam da tuang he. Okay. Mpeyna kha thunc ku the. Kumna taw experience hei ni gayna nai hei ni. Kum experience khou successful sw mak sini nang tuang line ta Ravguangc rui na khang loumei twna khang hei na ni. Hei khou successfully run swna bam ta ni thunc ku the. Kumna language lam ta hou mei guayna rui ni gan talou pung de twna ning e. Kumna lianglat ni liangmei audience ni na gay mzar na ni. Kumna lianglat ni kumna nang khang comfortable sw sw ta kumna salou na de. Kumna tha, Shillong twn na ganv suang ta da ta ni. Ta, taw restaurant gay hakmei run swlouna bammei khou e ni. Chukma nang tuang entrepreneurship mindset khou rui run sw tu ni kumna nang ni, tu zangmei twna khang hei ni ramh la sa ni food khou nang tuang interest naina suakmei kani khou interest naina guang kan tu ni twmei ta bui tuang idea khou rui exam khat tha khang prepare sw chui hak bammei masai pana run sw dam ta ni tina share swlou po. Okay. Mei guayna ra la nimei tu exam di na. Kumna competitive exam thona kum pass swna tum tu mei guayna ra la nimei di ni. Ki success sw mak khe kumna. Ai ni Tamenglong guang dana, Tamenglong market ni sei dau huk ramh guayna nai kan he. Hei dukan ni ramh guay ni nai he. Almost everything is available. Kumna ki kum zau guang khang restaurant twna gay hak na ni mei tu. Kumna, I want to make people come and sit, relax, and enjoy some good food. Tuang ni, kumna kakhan khanna kum lan pa zau khou nina kum try ni sw tuang he. Kumna ai ni I'm in, nap ganv kummei suakmei khou tu ho interest nai. Kumna suang hei e twmei ki ni interest ho nai de kum kapaeng khou ni bam khou ni kum suang ni suang kum gay rat na interest mei tuang interest ni nai. Kumlana town khang ni kummei kage nai puni ni twna ni try sw zau khou ni lan palou tu tuang he. Okay. Mpeyna ga gahak the kumna, entrepreneurship ta approach swmei thi ta ni gahak e. Chukma aniu ramh khou ho nkhat swmei sw, nkhat swlou tangmei sw da gaymei nai e kummei ki nang rui. market study swna aniu khang hei kage naimei tike twna ni kum lan palou khang ta mpeyna thuanc ku the. Kumna tingkum 3, 4, 5 years ni run sw ta ni. Hei, this year 5 years. This year ni 5 years ni gayna run sw guanglou the. Kumna aniu khang ni service ti chuyna tiilou ta ni thuanc ku the. Kummei tha taw restaurant lan palou khou khat hei kummei tiki menu kaniw hei menu lou ni hei ram ta hei tuang food style lou ni hei twm ta bithi khou na approach sw tuang twm ta ni. Aram local context ni tii bam khang hei, zauc bam khang hei na ni. Kum bo. Menu ta zauc da tha, aniu zauc ho, mostly we like Chinese food. Just recently, maybe Korean influence has come, but Chinese food ta kahaw ai ni. Kumna ai lon pa ma khou chef ta ni contact sw he, apan pang ni kum chef ta ni kum contact sw kaniw tuang, kaniw rui suakmei thiak tu ni, kaniw tuang speciality ta ni. Kumna kum contact swna, tei Tamenglong tuang context hoi ta ho, mostly fried rice, chow, momos, hei ta di na. Baihmei lau gay sini, mpang tu bam nge na ni. Kum twna hei ta zauna, hei ta, hei Chinese tuang variety ta rui baihmei pang hei na kum menu ta kum choose lou ni. Okay, mpeyna khat thuanc ku e. Kumna suggestion twna ni kumna khou ni thalou da nimei rui na. Taw hei aniu, taw sam kumna influence na gay tim ho kapang kazang tuang tak tu hei ni, kapang tuang school kuna ram tha bam ma ni bammei gay tim ho guang dam nga tu ni de. Kummei ki aniu example guang upcoming Orange Festival kummei aram guang zam nga guang explore sw pang ho aniu tuang culture ni kaniw ni taste sw ni ni na ni nkhat ram ta re tho nkhat tuang culture ta. Kum zar future khou aniu local ram tha traditional cuisine pang kummei ni lou khang kakhat bam ni kum nga taw, baihmei tuang khang kum lou khang twm ta. Kakhan hu, khan bam e. Ki, maybe customers tei, if I just put tei kum menu khou lou ra twna kakhang kakhang Tamenglong tuang sui tu kakhang kakhang kakai heng suang tu gay tu mo. Kana kang. Kum ra ti mo ho. Local tuang ta hu, demand swna hu mak na tei hu ni. Ki kapaeng rui nang sa kumna kapaeng rui kumna sai guang e tu ho. Kaniw rui hei kummei niniw tuang local tuang kummei kasiamhlou puni ni tu, tum tuang than ni tha ho. Aniu ni response swna ni kum ti hu tilou kum ra be. Ki bui za. Maneng ganv tu ni. Maneng ganv ganv kummei. Ni tu ho kum zauc ta gay ra ti de ni. Kum hu kum lau. Kahuay kummei ni. Taw Nagaland pang ni ho galua kaniw na kahuay kha guay zanc kaniw la kum suam ta. Aniu ram kha ho nap niang ganv na kum sa ki kum sa chui kham da tim ho guayna kahaw na ni tu dam ta ni. Aniu tuang ni promote swmei tuang opportunity ni gaymei la taw pung e na ning e. Kalam ho aniu kani development guang gay zang kapang kazang tu rui ni kumna ni guang gay da pung he twm ta ni lwm the. Kummei ta taw almost 5 years hei run swmei lung khou, tabui ta nang khang swna ho toughest sw bo? Toughest tu tha hu. Tamenglong tuang context sw tha hu, raw materials. Nap ganv suang khang raw materials lou ta ni ganv. Vegetables kummei, hei chicken kaniw, hei tu available ni sw mak khe. First ni, availability is very low. Kumlana price also very high. Kum twna hei ta tei phau ni, hei ta, hei ta rui kum toughest di hei. Raw materials tei ni. Hei ta kangmei hei Tamenglong khang swna ho. Customer pang tuang, customer pang kummei ho kum bo twm kiu. Kum guang ho guang chui sina bam ni kum the seasonal sw ni twm ta. Seasonal hu sw mak he. Tamenglong tuang hu ni. Ki regular customer ni nai de. Not every day, but kum guang bam ni nai de ki, like for example, this season before October, September, October, November ta ho tina customer ta down sw mak he. Kum tei December pa thu gaymei de he kum, maybe January, February, March, kummei ganv khou kapaeng rui guangmei masai gaymei the, akhang ni customer gaymei. Outsider gaymei the, customer gaymei he. Ki kum seasonal sw de restaurant ni Tamenglong khang ho. Kumna taw, ingredients na khang hei ni. Hei pang tuang pricing ni kung he kumna aniu ram kha ni rau he twmei khou ta. Hei hei ni one of the factor khang hei ning tuang menu pang tuang pricing swmei tei ni. Kumlana tabui thiak khou hei tuang factor tei ni khang hei kebaihmei factor kummei ni nang puat man khat, example, chilli chicken sw khou tu khou kum tha, mi rammei bam tuang price khou la num khe na ni, rammei tuang economy ni sa khe na, mei ta bui bui ta nang kakhatna pricing tu ta sw ra bo bui bui tuang factor ta ni consider swna. Pricing ta ni. Mostly raw materials ta ni kakhat e. Ki, sa kumna hei arammei tuang environment ta ni kakhat mak ge tei nuh mak tuang. Suppose restaurant hei, or I open the restaurant and kum kabam gaymei hei twna price lou gay the. Sai guang ram khe na ni aram khou. Imphal kummei, Delhi kummei thu, kaniw price lou gay bam sina customer na gay de na, ki twmei ngam khou kum khe kum twna mostly raw materials khou kaman khou kungmei hei ki, customer kum ni kum the Tamenglong tuang rate hei zu the, Tamenglong khang cho pum ni twm ta. Hei ta zauna kum rate, menu tuang pricing ta kum zauna siam siam tau tuang hei. Kung hu, kung si mak ganv ni nai bu khang e na ning e ni challenging swmei. Kalam hu, ai kala ki video khou lianlou gay puni hei, nunc tuang set up by ambience la gay hak di na ni. Kummei maintenance khang si aniu customer tuang consistency raumei ganv khang ni kung ni kung bam khang de. Kumlana ai restaurant ni run swm pang ta kakhat bammei a. Nunc tuang menu khou naimei guay ta ho. Mansei khang khatna si customer tingmei khang mansei khang khatna si guang nang e tha. Kaniw rui order sw swm ta ho tii pat ni di hina ni kum ta kaguayna available sw bam khang ni nai twmei ni challenging sw si um khang e twmei ta ni ni. Kumna ning tau e. Tau a 5 years tuang experience sw dammei ganv khou ho, o, kummei tuang challenges ni ram ge tha, kummei tuang experience nai twmei nang thay da bam khang he. Kummei tiki mansei pang rui na ho restaurant owner ho kum khang he na kakhatloumei kummei, kum makmei kummei. Nang ni good set up ni khou tei ni kum pung he twmei kum kakhatloumei kummei. Reality khou baihmei kum ta. Restaurant tu tha mguayna rui how fancy sw na ni. Restaurant he tu tha restaurant, hei restaurant ta khou tu tha kumna ning sui hakna ninglou he. Kum twna, meic bai, mansei rui kakhat rui tuang ho restaurant rui tim ho fancy sw rui tim ho profitable sw hak khou mei na. Kakhat gay e mansei bang ni. Hei, aniu Tamenglong hei bazar ni local pang tei puri tuang ni ram khat ni kum zonmei pang ta mansei pang ta ariu e ta. Nang tuang hu tingmei khou sing sing kum di hei kum than gay da di hei. Ki kum ge na. Kaniw rui kakhat hu kum kabam gay ra twmei hu mansei ni guang gay. Kumna tei menu tuang pricing ni, kaniw tuang hu just 20 rupees, 30 rupees tuang e na ki, for us it's like 80, 100 kum mak ti mak ho. Kum ni hu profit gay ha khang he na kakhan gay ni. Kum twna hei ta hu lau tuang profit gay ha ram ge na. Ni nim rana ta tingmei khou ni just one or two customers guang na ton kanmei tingmei ni nai de ni. Kumna hei tei profit, very profitable tu khang ni mak ni. It just sustaining. Sustain swna khang ho guang tu ni. Kum tuang de. Okay. Tu thei kumna meic guayna income ho chak gay na chi ram ta expenditure ho ni. Hei maintenance swmei na sini kai ho kai kai si bam kan e twna ning e. Kumlana good thing ha, nang rui na hei building ni own sw twna ni, kumna rent sw tuang e thu ho kung ni kung si bam pung de ning e aram tuang consistency ni khou ta zauc e the ni. Pai ta khat thun ku the. Kumna tha, tau customer raumei tingmik nung ni nai puni the hei ki gaymei twna ni, example khang party kummei ram tha, book, fully book swmei tingmik ni extra work ni ta nimei kummei tingmik nung e tha, nang tuang staff pang twna khang he ni. Chef rui thauna kumna help sw lang bam gaymei kaguayna ta buithi khana motivate sw tuang ram thang tuang team ta tei ni. Kalam ho ram dinner kummei khat ram tha anniversary ni birthday ni ram sw tho special, special ni sw ni nam rammei ni hei bam khatni books tuang hei na ni. Tuang hei tak tin kha process ala za. Tei swna ho tuang staff pang ni, chef ni, gay de ni. Kaniw swsui de kum twna kum khou tei kapaeng tuang kum hei kum naniw hei ta si, hei ta si kum so ni so ran ha khang ni mak e. Ki kum party kummei ram khou tei kummei birthday, anniversary kummei guang thu masai guang gaymei thu, Hei kum ni, hei kum ni, hei twmei tuang kum chamlouna ni. Sw hu sw dat ra e ki, kaniw ta ni kum service ta ni kum tichuimei khang ni kum sa hu salou ra he. Ki service ni wang tang ni, wang tang mak ni thay mak khe ki ni. Kum hu kumlou he ki kum tei wa staff bang hu complain ai rui kaniw ta complain sw khang nimei kumna kum gay hak de aram pang tina ni. Kum tina kum duang ni duang gay de kumna motivate hu kum mara rang the kum tanmei ta kum ni he kum ni he na kum salou. Lang ki mram rui lung gay khang ni kum the customer service ta gaylou the aniu khang gay he twmei ta kum salou kum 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 gay he. Okay, mpeyna kha gay e. Kumna customer service khou ni tu gay bam si tinna kha, hei staff bang ni challenging ho sw khang e ni. Rush sw nungc ta ho kaniw ni mentally stress ni na bam na perfection sw ganv khou. Kum twn ta lat ni sa ni sa suailou nuh ma ni customer ni gaymei simei naimei zaeng rui na. Kumna nangniw kumna cham rap rap ma treat swna ni kum katuang katuang responsibility kum thayna sw bam ta ni gay hak ge twna ni kumna staff nunc guay ni ta ni kumna salou ni the. Next question swna, tau hei tuang nang tuang experience lungc khou customer tuang preference ram ge tha customer pang tuang behavior changes swmei kummei ni how patmei nai bu. Lan parey khou le na ta ho arammei mansei pang customer twna si mansei pang tuang approach kummei tuang restaurant kummei ta ni baihmei ni lan puni bam gay he kummei khou ta. Customer tu se ni. Aram pang customer pang gay hak de. Baihmei ta zuakmei kummei ni kum kapaeng tei wa Delhi Mumbai ta thu, aniu ni kum restaurant ma, ani ta hu ta gay de na. Kum ti mu customer pang si hak ni ariu de ni. Aniu rui serve sw bam mak ge ki kum aniu dungc cham bam khou complain ni gay. Kum khat ni gay tu zuak pang kum e ki aram pang hu complain kum pang sw bam mak ge. Hei tu si e tu gay hei kum e kum e na kum pang ni sw bam mak ge customer pang hu. Gay hu gay hak de aram pang tu ni. Kumna ki kum ra rak tha kaniw rui suggestions tu ni hei kum na tha gaymei puni ni. Twm tuang feedback ni kum hu guang hu guang ra be. Kumna guang feedback kang khat rui feedback guang hei na hei pu rui kum sa hei hei ta kalai khou tu khang ni nuh mang tuang ni. Maguayna tuang common lak khang ki maguayna mansei ganv nai ganv thumh rui hei ta hei menu hei menu hei ta kumna e na sa ta ho. Okay hei ta changes nai khang kage nai twna khang hei na ho. Lalouna ni kum kalai ni kalai hei ni ki kum e ta maguayna tuang feedback ni lou khang ni ram hei na kum na se ho kumlou hei kumna customers ni tei nang sa kumna lan pat ra tu khou ta ho. Mansei kum family hei ho kum family restaurant hei kum na kum guang ni guang gay hei ni family pang ni kum guang gay hei kumna tei mansei mansei ho restaurant gay ra tina guang khang zai twmei nai na. Kum e ki sai dau ho kum lou saeng ti ma ho kum customer kathan kathan ni kum guang bam ta ni kum regular sw ra hak ra ma si ni kathan kathan ni kum guang bam e. Mpeyna kha ta ni share lou ta. Kaling chang hei aniu tuang restaurant gaymei khou ni tha ho ni tu gay hak kum ma si pricing ta kum bo twm tuang curiosity kasa kani ni nai na ni. Pingmei mei twna ni ni. Kumna kalai ho kalai pachui hak bam hei arammei ni kum tatmei a kadai swna kathat lan pre tha ho tu tawlou ni de twm tuang concept kum ta ni. Kumna mpeyna kha hei khou ho gaymei ni experience sw bam khou ni ha once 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 ni. Thank you. Kumna na tau aniu tuang regular service ram ta regular na sw bam na ramei social media khou rui ni aniu musical event kummei ni ni kum naina bam kani ni how ra e. Hei a tuang run swmei khou social media rui na bui help swlou bo twna technology bik ta ni kum sa khat la. Sai dau ho is the age of social media ni kum tina social media helps a lot in especially this restaurant business ni. Aniu kum tei wa gigs kummei live music kummei nai puni kumlouna arui atuang restaurant khou kum puni hei kumna ram kha print out swlana khou daenglou twna customer hu guang zau e ki baihmei khou how mak khe na. Kumna guang bam pang pang tei kum zau na tawn de na ki kumna tei ai Instagram hei restaurant tuang Instagram page nai ni khou tu rui kum thay gayna kum the Facebook khou ni kum the WhatsApp kummei khou ni kum status kummei khou kum share swlou gayna Akhang ni, ai ni guang puni, ai ni guang puni kum tuang na gay e. Hei live music khang ni. Kumna artist pang tei ni kum zauna guang ni nai ni. Kum twna social media tei hu gay hak de he. It plays a lot of role, very important role, especially restaurant. Kumna ambience tei ni kumna hei tuang photo kummei lau e tha, kum ni zauna ni, kum guang dam ni nai ni. Kumna social media hu gay hak de. Hei khou benefits ni, social media tuang benefits sin chuina si bam tei ni thuanc ku e kumna gaymei ho, aniu ni khou rui kum za sa, oh, kum hei ke twmei tei ni. Kumna I will still request you more active sw khang ni nai de na ni ning e ni. Gaymei ho customer contact swmei ganv ni gaymei e na, event twmei nai ta thau kum tikulou ni how hei ki. Kumlana hei tang khou thuanc kulou ta nimei rui na, nang tuang chef khang hei, nang tuang staff pang khang ni employment opportunity tiilou he. Hei na Rongmei ta aniu tuang upcoming young artist pang khang ni hei platform tiilou bammei kaniw ni, tei ni si source of earning khatni kaniw tuang talents ta wider audience khatni new audience khang kumna tiilou bammei tuang opportunity e ni gay hakmei ta ni kumna sa taw la ni the. Kumlana entrepreneur khat swmei tuang hei ni creativity khat ni khang he na ning he ni. Kalam ho, kumna event mak khe ta ho, kumna normal days swna ni, kum sales ni low sw bam na ki kumna nai ta ho, meic guayna khatni excitement ni nai na ni, kumna town ta ni tiilumlou dat ra bammei khang ta. Kaniw tuang One's Restaurant ni ni. One's Restaurant. Instagram page kata ni kumna search lou ni, kumna ta any upcoming event nai ta ni khou ta kaguayna latest ni nai ni he. Kumna Orange Festival ni nai zarna kapang kazang ra gu ni meic guay khang ni hei khou experience gaymei la nuh he twmei ta ni kumna salou ni the. Kumna tha owner khat swna kumna run sw guangmei tuang experience khou rui thau kummei ni restaurant nai run sw nimei azuh ni nai he. Kadai swna aniu tuang youth pang kapang tun tatmei ni kummei tuang service khou ta gay timei ho ni kaniw ni one day akai guang dana aram khou ni run sw ni na kum bam gaymei azuh ni nai he. Kummei ki kaniw tuang expectation marammei tuang city khou taanmei le aniu dang guang taan dam ho nang ni bai tina kha differences ta ni experience khou le kum za rui nang feel khou bammei rui na advice future ra run sw ni pang advice sa tilou. Restaurant Tamenglong tuang context ni. Tamenglong tuang context sw thu, as of now, tei sw khang hu restaurant lawn pa khang ning bam thani gay ha gay de ni. Kum kathan kathan kum tei ni kum pa bam gay he. Kumna gay hu gay ni gay de ki think twice. Think twice ni. Think twice before opening or before setting up any, not only restaurant but any business ni think twice. Ki kumlana, especially for Tamenglong, kum restaurant lawn pa khang nang kakhan bammei nai tha. Maybe you should be the chef. Ni. Nang rui suang a ramh khat thani nuh e. Or like me, the owner of the building. Hei ta ni khat de ni. Kum e tha chef khang ni ti, employees khang ni ti. Kumna building rent ni ti. Tu ta ho Tamenglong khou run sw khang kummei restaurant. Kaling sa the ni. Aro atuang restaurant nai twna mbaihmei lawn pa da. Ta lawn ni nge tum tuang ramh makmei ni. Just fact, true fact ni. Kum twna Tamenglong tuang context sw ta ho lawn pa khang ning bam thani gay he ni. Lawn pa do, kathan kathan kum pa bam ta ho gay he town ta ni kum kalun ni how gaylou he. Kumna gay he gay he ki think twice and study the market before opening. Okay, precious how my advice he kalam experience tangmei rui timei zang rui na ni. Kumna nang tuang sana bam tuang concept ta ni kaniw ni la kan pung de, la gay na ning e. Kumna aniu khou lan palou gay thani gay de, kumlana competitive swmei tha thani interesting ni sw de ni, kum normal sw ha bam song, businessman khat swmei ho ni. Kumlana taw a hei bammei niw youth pang ram tha lau pang khang na mei family oriented sw hakmei thi khang kumna kasiamhlou e. Kumlana formal programs kummei ni dai hak makmei ho ni kum lang gay si ni lang nuh ne twmei lum e. Hei tu ru kha taw a games pang kasa ni lou bam e kumna games pang ni kasa introduce swlou bo kumlana bui tuang idea khou rui hei lou tu tuang cho twmei ta ni ni kum salou bo. Okay. First, khou ho games pang lou mak ge ni. Just maybe 1, 2 years, 2 or 3 years phey ho games lou mak ge. Just restaurant. Kumna the restaurant was also smaller. We extended this side, this later on. Or Ai rui games add lou mak ho, tu khang ni guang, kumna games ni just refresh your mind, play some games, kumna relax swna kum, stress free zone, stress free zone, stress free zone ni, tension mei nga kum guang nga plup ni plup do, kum tu ni tu do, kum tuang concept rui lou tuang hei, kumna hei foosball tu hei table khat nai ta ni. Hei tuang kum guang nga kum plup nimei kum free khou plup bam de hei tu ni. Kumna mara rak tha masai gaymei ganv khou tu ni customer pang khwan saeng ni nai na. Chef ta khan na ti mak ho. Prepare sw ganv ta lou saeng ta khwan ta ni, kaganv lou saeng ta customer pang ta pian mak ni nai ni. Kum tina khwan bammei da khou hei game plup ta kan ta ni. Time pass sw ta kan ni khwan gaymei puni ni na ni. Khat na ni lou tu kum tuang hei. Kumna pool table ta ni nai hei pool table ho, kaman tina plup hei. Hei ta ho free ramh khe ki ni kum, nsai khou kum guang plup bam e. Pool table ta ho ni kum lou kum tuang hei. Gay ha, gay ha concept bam ni ni. Kalam hei ni one, sian timei ti makmei kalang khat rui ki customer tuang satisfaction khang ni ni. Khang e ning e kumna idea gay gaymei azu ni kumna pagay pung e ta ning e. Nai tuang, bisana mansei bai bai zar katuang preference bai na ni ko. Lala khang ram ki ai suggestion ni ram na ki aniu kum ganv sa ai kaham, kum bam ram ni kaham pung e. Dari khou pazi hak de ki, cafe khou books ni, books, library kumna na ni kum kala na si bookshelf na ni kumna gay hak e kum lana. Mrammei pang tuang how bam gaymei ta ni. Taw nang sam kumna games plup nuh hei khwanmei ganv ta. Kumlana khwanmei ganv khou ta, ni tuang traditional items pang ni kumna zuan zu tuang ni kabam kha khou ta. Kummei ta explore ni sw zu liu ni ni liu nuh hei. Chup mana kapam ra guangmei kum tha ni tuang traditional zauc ni ni kumna zauc nuh hei. Kummei thiak khou ta ni. Gay hakmei mei khang kahaw hak howloumei ni na kai. Kumna tingkum khou ni kum upgrade sw kuna bam pung e twmei ta ni lwm e. Tuang suggestion ni gay hak de. Aniu ho traditional store mei tu mak ho. Mansei kapaeng rui guang se traditional, naniu, your cultural item, maybe I want to buy some of your cultural item ta mei kana ni. Kungmei hei ni tuang ho. Taw order sw ta da kading khou lam kana order sw ta da ra na ni. Kum experience kha kanai na ha kapang rui guest kum pang si kummei tuang experience nai. Kumlana phey suai kum kummei tha ho kunglang dat ni ni tu. Kung si tuang ni nai. Nai tuang question ho kumna luai kazai kam hei ni khou a challenges zu ni salou kan hei kumit ki most rewarding part of being the owner of one's restaurant kum salou bo. Most rewarding part ni. Most rewarding part with that I own something. Ni, I, hey, this restaurant is mine, it's mine, so I own something and people are getting to know one's restaurant. Not everyone in Tamenglong, but most of the people, they know. And I am also able to give employment to the youths or to the younger generation. Hey, that's the most rewarding part. Oh, okay, okay. Hei khou rui sa mo, not every time financial gain ram ke tuang ni proof salou de. Short ni kha kanai na, what does a good day in this restaurant feel like for you? Nang khang swna ho. Good day. If I have to maybe stand in the counter the whole day, like, if I don't get time to sit down, that's a good day for me. Because that's a busy day. So that's a good day for me. Oh, okay. Hei ho, honest sw hakmei staff ram ga tha owner na ra feel sw nimei pung hei na ni ni. Okay. Kummei good day ni guang gay kam tuang de kumlana just tingkum luai mak da khatni ni guang gay pi he twm ta ready sw bam da ho. Kai tuang massage chair la da la. Kummei tha, what skill do you wish you had before entering this industry, ram tha business? What skill before entering this restaurant industry? Maybe if I had a skill to train my employees, customer satisfaction skills. If I had a little bit more experience or skills, And then that would have been better. Because just I don't have any experience or any skills in this customer relations. I just opened this restaurant just blindly. So maybe if I had that more skills in towards that, then maybe I could have taught my employees a little bit more, and maybe more customers would be satisfied. Oh, okay, okay, okay. Tani satisfaction la tau ha bung gai de ni. Kumna, if you were not in the restaurant business, what would you be doing? If I was not here right now, maybe I would have opened some other business. Oh, okay. Like what everyone is doing. Kumna, what's your long-term vision for your brand? Hei khang na ni, long-term vision kummei nai ni, kumna tha, sustain swna bam thei ni hei tw. Long-term vision, yes, I want this restaurant. As of now, yes, this, like the ambience, the place and all, it's the only, we can say only in Tamenglong. So I want to keep up that image. Oh, okay. Right. Okay, there'll be competition, of course. Competition will keep coming up. But I invite competition also, and I want to maintain the food quality as well, and also the ambience, just to come and relax and chill. I want to keep up that if I can. Oh, oh. Gay hakmei mindset he ni. Okay. Kumna tha, your special menu you think everyone must try at one's restaurant? My special menu. I have to ask the chef. Okay, favorite menu for you, kumna tha. My favorite menu. Let me think. We have lots of menu. I mean, lots of varieties. So I got to think. Mostly I like pork stuff, pork items. Okay. Anything related to pork. Anything related to pork. And from our menu too, personally I like prawn. Oh, okay. Prawns also, it's one of my favorites. Octopus also I like. Okay. Seafood ni, seafood ni na gay he khou a ta ni ni. Okay. Kumna tha, tawa ni upcoming Orange Festival sa mung khou next month ni, kumna guang he khou any extra kum plans loumei kummei na ni sai pang rui expect sw nuhmei kum bo. Plan huk nai ho nai he ni, kum kakhat kakhat bam tuang he. Tei wa Tamenglong town khou night life mei khe. Kum tei wa kapaeng rui guang pang, ni Tamenglong mei ram makmei ni. We don't have any night life in Tamenglong. Kum sa gay he, kum twna Orange Festival ganv guang thu, ai ni, aniu ni dukan timing ta saengmei khang, maybe till 8, 9 kummei lanlouna ni, kum khwan bam khang hu plan swlou bam e. Okay, okay. Ti hei venue hang ta hu kai tram khe. Khou, hei khou gay de. Venue hei Orange Festival tuang venue khou ta hu stall swna hu kai tram khe, khou rui kum bam ma lan bam the. Hei ni gay hak de kalam hu, aniu, hei, aniu kai swna lan pa ngam mak pang khatni opportunity stall ta ni ram ta opportunity ni la ma tu tiki. Hei venue ta ni nunga ha de ki crowded sw lang a. Ni tau ni sam kumna relax sw nimei kummei pang khang ni hei a gay hakmei ni. Gay hak de, tu tia kabammei ni, cozy sw hang a, kumlana comfortable ni sw hak de, guang nimei kaguay ni kahaw ni de twm ta ni hei bam. Kum exciting swmei ni na gay pung hei na ning e kabam guangmei ganv rui. Kum zarna sa kam ta kumna Instagram page a follow sw the ni kumna update sw pung he. Kumna kaipou ni active sw ran tha pung he twm ta. Kumna sala ni the. Kumna tha, nai tuang interaction tuang question thu, hei rap di hei ni, hei khou ai na rui baihmei extra points haplou nimei nai the. Ram the any advice, any last message kum salou. Arui haplou nimei, just thank you twna salou nimei nai. Ai challenges tu pung he. I faced challenges 2 years back ni. Kumna hei ta, I want to say thank you to my customers, especially my customers and everyone in Tamenglong. Because 2 years back in 2023, our kitchen caught fire. Our kitchen caught fire, and that was in the month of November. Oh, okay. So everything was gone. Kitchen, and we have to start everything again from the scratch. So we started everything again from the scratch, and with the help of our customers, now we are able to run again at this stage. So, atuang customers pang tei ni, guang, thank you for visiting again and again and helping us able to set up this restaurant again and to thank you to all the customers and all the Tamenglong people for helping out those last 2 years when it had happened. I was not able to thank everyone, but now I'm getting a chance. Kumna tuang viewers pang ni kumna ni ta ni kum thuanc ku hei na kum salou ni. Okay. Mpeyna kha thuanc ku e kumna hei tuang experience cham guayna social media khatni patlou twna ni hei ganv ta ho bam khe ki how howlou hei thay ni thaylou hei. Kumna kum ganv ta ho depressed ni sw hang bam khang e ni hei san taanc guangloumei ta ta ho lu hei ke ni khang e kummei tiki hei hu khang ta suang taw kathan ni scratch khou kahaw dam ta ryanra bam khang e ki better khang de twna ni kumna lwm e ni. Mpeyna kha thuanc ku e kumna entrepreneur khat swmei ho kum face sw ni di he twna hei tuang hei guayna ta ni overcome swna ni asei hei gay ranv khou ku bam ta ni thuanc ku the kumna Tamenglongmei biak twn rui ni kummei tuang service gaymei ni arammei khou ni kumna lungning dai, lungning dai chang hei hei run sw bammei ni kummei tuang facilities ram tha kummei tuang bi san cho gay hakmei thiak khou arammei tuang support nangniw rui deserve swmei la taw mak bam si run sw chuina han kumna nga swna bammei khang ta thuanc ku the kumlana interaction khatni tinmei pu ta kumna dungc kai lana interact sw tawloumei ni mpeyna kha thuanc ku the twna kumna salou ni the. Kumna zauc bam gay guayna ta ni thuanc ku the, next episode khou mei guayna king cham dulou khou. Thuanc ku. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.